Tek bir denklem, hepsine hükmedecek. Maddenin en küçük yapı taşlarından devasa galaksi kümelerine. Fransa ve Almanya'dan iki matematikçi cebirsel geometriyi kullanarak bu fikri araştırıyor. Pozitif geometri adını verdikleri yaklaşım, parçacık çarpışmalarını yalnızca çizimlerle değil, çok boyutlu geometrik cisimlerle ifade ediyor. Hem parçacıkların nasıl etkileştiği hesaplanıyor, hem de büyük patlamadan kalan kozmik arka plan ışımasındaki desenler. Bu yöntem 2013'te geliştirilen ve parçacık etkileşimlerini basitleştiren çok boyutlu bir şekil, yani politoplar fikrinden esinleniyor. O günden beri bu yaklaşım hem parçacık fiziğinde hem de kozmolojide karmaşık hesaplamaları daha anlaşılır, daha doğrudan hale getirmek için kullanılıyor. Kozmolojik politoplar sayesinde evrenin ilk anlarını şekillendiren fizik yasalarını yeniden kurma şansı doğuyor. Pozitif geometri henüz genç bir alan ama potansiyeli büyük. Belki de gelecekte evreni tüm ölçeklerde anlamak için tek bir matematik dili kullanacağız. Sizce doğanın bütün sırlarını aynı denklemde toplayabilir miyiz?